Dimapur, Peren, Niuland aro Chumukedima te Friday din 132 kV transmission jhamela opor power outage hoise. Saturday din bi Dimapur te 3 ghanta opor power outage thakise. Nagarjan substation transmission office te NLTV para hodahodi kuribole jaise, hoile bi office te engineer, SDO aro JE working day hoi kena bi office te thaka nai. More than 4 hours light nai thakina moikhan public khan dukh paise. Aru etu ekla nohoina, ja kali ekla nohoina, aji bi someday around 3 hours nishina light ahi nai. To etu la opor te public khan bi ekta question hudi ase. To etu la opor te moikhan details janibo karne ete Nagarjan substation te ahishe. Aru moikhan huni paishe ki etu ja kali rati light ja tu etu 132 kV transmission etu shutdown hoa karne etu Dimapur district ekla nohoina, Dimapur, Niuland, Peren aru Chumou te bi light jaise koise, light thaka nai koise. To etu la opor te moikhan details janibo karne ete Nagarjan substation te ahishe. Aru etu la opor te huda hudi kura time te takhan para information dishe ki etu shutdown, power shutdown hoa la tu moi la back side te etu office thaka, etu transmission office takhan para etu take up kure koise etu la opor te. To moikhan etu shutdown ja kali rati aru aji etu shutdown hoa la opor te details hudibole office te ahishe. Hoilebi office te ja time te moikhan dikhi paishe ki SDO, engineer aru JE bi office te ahi nai. Aji tu aru moikhan jane aji tu Saturday, third Saturday ase, working day ase. Hoilebi working day hoilebi office te jaina hudishile sir khan tu ahi nai koina janai dishe takhan la staff khan para. To etu la opor te aru ekta concern department khan ke ekta question hudia tu, hoi, takhan achanak para ekta dangor issue ulai na public khan ke prior notice dibo napare hoi jai. Hoilebi power ja tu kali rati ekla nohoi, aji bi jaise. To aji bi ja la 2 days hoise ni, inka more than 3 hours, 4 hours power ja tu. To etu la opor te bi concern department khan para ekta initiative loina public khan ke aware kuri dile bhal ase koina janai dise. Kile mane moikhan tu Dimapur tu, Dimapur la weather condition tu kinga ase moikhan jane, light jaile kinga dukh pai moikhan public jane. Aru etu la opor te concern department khan bi ekta awareness public khan ke advance para aware kuri dile bhal ase koina concern department khan ke bi janai di ase. Aru etu la opor te takhan etu transmission shutdown kura tu ki karne ase koina moikhan details janibo etia ahishe hoilebi jane nai. Aru takhan la office te bi takhan la SDO, engineer aru JE khan bi thaka nai, tu apni khan ke etu la opor te tu details janai dibo. Aru aha time te takhan etu ki karne etu shutdown hoise apni khan ke details janai dibo. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.